Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. E mua ona toi 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 le atunu pelele nei fo itaia fou. Ia le lofa maleanga le lei o le tua le umwhaifoi on tātou. Toi lau lo sila whailungo pe aunga ngalu le ane nei fo iaso mata ngō fie mai le li. O le swafa au le lei o le tātou li I o Yesu Keriso. E toi whātou lima tuai ma whaafelo ai tuai lau por kalame o le malu TAEAO FAALEAGAGA. Ia te oisa mo le atunu pele mai lava I monga tele se ia pa ia monga iti whatalofa atu o folofa atu lau polo kalame o le Global Kingdom TV channel ile nei fo I TAEAO fou e watu fo ile lima whatalofa nei TAEAO ile au whainga luenga tofia le tua o lo o toim taniolo wale folofolaina o le tala le lei so se au wala o lo o watapena ile tua I folofola in island tala le lei ia whatalofa atu nei TAEAO lau tau auna, Pastor Mike, ia I le tautua mlaunanga le Global Kingdom TV, ma lo le soifua mwia, ma lo le ngalulue, ma lo le fola, ma lo fo ile sa ili, anganga mo le atua malona ma lo, mo le atu wha ma lo mal wha tele le au whai ngaluenga, fola, I so se mga ala, ma so se ala, so se ai o lo tau, ta ape masala lau ai ia awa le fina ngalo tātou mtaisili langi whatalofa atu nei TAEAO ele whangaloina whatalofa I tono moto malawa tapua inga Samoa I tua asina sina ia o lau au sina sina o tala lei tamamtina matua ma lo whaatai lau tau pito la au o lau tau tapua inga ma lau tau whaano no mnu le li o lo umanui ai whaiwa o tama whanau I so o se tulu inga o le nei langi mo le atua I wha maloma whaatai ia I kalesia o le tino Keriso o le au whaatuatua o lo o lango ma au mai fo I le tatalo I le ataimi mo le ataimi ia e tusa ma tātou misiona ia le li ma lo le soifua manuia o le nei TAEAO o se TAEAO wha manuyanga o le nei TAEAO o TAEAO manuia mai le atua ia ele ngata I nei fo ia tunu o lo matou nofo ai ia ai fa pe fo I tu ingo lo langi so se tuli manu ke lope o lo e fa fonga mai ai ia o le nei TAEAO po le nei afiafi po le uli ia po le o fo I na I tu langi o lo e fa fonga mai ai ia o se TAEAO fa manuyanga ai ia le li fa un tai mo le no tātou te tala ina I pea le lei ma le mata mo fio le tua tātou ia I nei TAEAO e le mawhai lava o na whangaloina la tau uma lava ia o lo o auna ma langolango ina le tātou aunanga e le tātou UP Group Money Transfer whapea fo I tātou More Ministry tātou Serve with Love Catering Suburb Kitchen Alia Tours Provo Tech Automotive ia o tātou Manai Broadcasting Network ia whapea fo I tātou Prince of Peace po le kalisia AOG Takanini whaatai tele I la o tau lango sua I le ngā luenga le tua I le mwhai ona whaawawina ngā luenga pe anua mla o tau lango mla o tau wanga le lei o te talo ia whaatupu tele ina pe le tua lo o tau walofa ma lo o tau I lo le lei ia awanga luenga le lei mo ia malona fina ngalo se atu tātou whatalofa ma tātou whamalo I lungo pena tau ilangi lungo tātou nanga o whapena o na mafuta mai esi o tātou ainga e whatalofa atu whaitua ia ofusina tau loa ma le sunga le lia o ao tal tonu ia o lo whiangai ma ngā luenga e lofa tele atu whaftai fo I mafuta mai le nei TAEAO e whatalofa atu fo I nei TAEAO I le sunga ia Fale upolu se filino Joshua whaafitai tele le mafuta mai po Mare S tungi ia whaamanuia le tua le awai mai le TAEAO whatalo whaatua le TAEAO ia I le tina ia Sala Serenity fui maono mafuta mai Hawaii po o manu tele Amerika ia whaamanuia fo I le tua le awai mai le TAEAO ma lole ngalu ue le tua malona fina ngalo e whatalo whātua I le uso ia J. Jimmy Brown Williamu mafuta mai Samoa
ma le tātou au nanga mai sa mo whaafitai fo i le au wai mai le TAEAO ia o se TAEAO whaamanuianga tātou te whaalongo le upo le tua whatalo whatu le whatua au le leile ia matalena ele VCC of Reti ia masunga le li ia oa o ianumia whaafitai le mafuta mai fo i le TAEAO vi ia le tua alofa tele atu sunga le li ia onga sunga le oa o ia ulale na futa ulale ma whatua ia sunema mafuta mai lau mua o au te ronei ia vi ia le li alofa tele atu le uso ia sunga ia ulale ma le whatua ia sunema ia o le taitai leo tātou soa tau mo ke riso o lo au na mai Wellington whatalo whatu si o tina ia Bureta tau lolo mafuta mai MALU tele o Amerika talofa tina whaftai fo i le awai mai le TAEAO ia po nei fu taimi le aso whaamanuia tele le tua malo le fola malo fo i le alolofa i le li malona finangalo whatalo whatu fai sunga whawhengai ngai alu i lua whaftai le mafuta mai le TAEAO 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚝 whaftai whaamanuia le tua le awai mai whatalo whatu ia tamatasilosi ia manuia lava lau sunga le TAEAO ei leanga le leo le tua whengai ai mga luenga ia polauni sunga toina polauni whatalo whatu le TAEAO matango fie mai le li ia alofa tele atu lau sunga male ainga i melepone ia whatalo whatu fo i sio tofine au le lei ia po le princesse nei o matone Palmerston North ia lo tofine ia kuole mamae Nancy anga le lei anga alofa whatai fo i le awai mai le TAEAO ia whamanuia le tuol whengai mga luenga Whatalo whatu ia i vonga whaasavalu, whaftail mafuta mai, whaamanuia tele le tua. E nisi o tātou ainga ni te ua misi atulua ai, ia ele o misi o isi la whanga le tua, ia le li, ia e misi alwa ai al tangata, a o sila mai le tua i lo mafuta mai le TAEAO, e le ise me ela i sila le tua. A o le TAEAO pe ona mai moa mai lunga o tātou por kalame o le whaamoe moe ma le mana o le anganga ia o tātou malu tai o whaale anganga la le aso a tonu foi o se tusi ua tau so o ailau whai tau o se tusi foi ua e whaamalosi ai tele o taimi ia vi ia le li malo le whai tau malo foi le fola ai o se toi whaamanatu mai o le anganga pa ia le nei TAEAO ono le taimi nei o lo e soifua mo uolai o le taimi o le anganga pa ia o ia leo lo whaamaina le kalesia o ia o le persona lo tolu o le ainga tua o lo ia le taimi nei ia o lo fisosoni ina lo tangata ma lo tangata au tato iai le tamu enga o le whaatua tua o lo tato iai wa lo fio le tua lo nofo alii i le langi nofo ai Yesu ke risolo tātou whaola le tū tau matau o lonta mā e na te whautua i a te oe maanga le lei i a te oe whautua i ta mā e winga i a te oe a o lea la ua a wina mai le anganga pa ia a o le ia fio ia i le langi e whai mo tā whesosoani e whai mo tā uoma mai e whai mo tā pele le ngā luenga so se mea te mana o ai o lo hava noa o ia. Le lau tātou anga i mai nei TAEAO. O le autu le nā o le tātou wha malosi, o le tātou wha la i au, o le wha moe moe ma le mana o le anganga pa ia. O lo o iai lava i le taimi le nei o tātou fōlau i le fōlaunga wha le anganga o lo tātou sāvalia. O upu fo i la ia na wha mawhana whana to ai tātou li wha aolo Yesu ke riso. I ele ngata i ona soo ma i lato umasa iai whaatas mai ia na ia whaapea tu ai aua le atu vale o tō roto i au tau whaatua tua i le tua i au tau whaatua tua mai fo ia tau o lea ua tala noa Yesu ke riso o ia o le vaenga po le persona o le ainga tua o ia whaamalosi atu i le au soo mai e whaamawhana whana atu ia te ilatou usoe aua le atu vale o tō roto i au tau whaatua tua i le atua i au tau whaatua tua mai fo ia tea o le mea lea e tele mea no nofo ai o tau i le maotau lo tamā
Awa ana le se mea po o whai atu ia te outou. O te alu e sauni se mea i no nofo ai outou. Ai aua le atu vale outou loto. O lo o iai le wha moe ola mo outou. Ai o te le a fio le langi. O le a fio mai le ngang pa i e whai ma outou fisua soani. O le o ia lea o lo iai le mana. O ia lea o lo iai le malo si anga o mea uma. O a mea uma tau te mana na o ai. Aua le atu vale outou loto. Ai outou whātua. Whātua i le atua. Ia outou whātua mai fo'i ia tea. O upula ia na wha tua ia sui o na so. Ma ia apua ia tua ia te i lātou. Ina ia whaaloto te le ina i lātou. Wa o leo le a lātou whia ngai ma le misiona ma le ngā luenga. Ia a o le polo misi lea po le folanga lea Yesu. Na ia whitalai atu ai ma ia wha atu ai ia te i lātou. I ia leli. Te lei o mea nofu ai outou i moto lo tama. Ai outou ana le ai. Po ua o sau. Po ua o whai atu ia te outou. O te alu e sāhuni se mea nofu ai outou. I ia leli. Ale mana ia i o le wha Yesu. E nga te lei wha atu waleina loto le auso. Na ia wha ma ia wha loto te leina i lātou. Whaimele o Yesu ia te i lātou. A whai fwoi o te alu ma sāuni se menu nufo i outou. O le folanga la lea mo outou. This is the promise for you. A whai o te alu. O te toi sau. I eleli. O Yesu e le ostangata e tala pelo ai. I eleli. I ele atua. So se taime ma lele whaola. E na te tausi ana folanga. E na te tausi ana whiangainga. E na te le tō ma vaenga se upo e pa u mai lona fufonga. Ieleli. A tātou wa vaila i le tātou 𝗗𝗚𝗏𝗚𝗚𝗏𝗡𝗏. O loo au mai e ia te tātou. It's a promise. And Jesus is the truth. And Jesus is also the revelation of the promised Holy Spirit that will comfort the disciples and guide them and also help them in the ministry. Pewa ili matangofi. Ele ngata o le folanga a o le tala noa atu le upumoni o Yesu Keriso o ia fo i o lea o le faalinga o le fesoso animai o le atua e a wala i le tangata po le a inga po le persona lontolo le a inga atua o le anganga pa ia. Amen. Mele o Yesu a fai fo i o te alu. This is the promise. O le folanga nei o te toi sau. Amen. O te talia fo i o tou ia whaatasi mau. Ina ia iai o tou i le mea o te iaia. Me vai ele maa nai o le folanga Yesu. Na ia wha atu ai. Ma ia whaaloto tele atu ai le au so. Ia leli. Aua le atu vale o tau loto. I ia le atua. Mele a whai o te alu e sauni se mea nofo ai o tau. O te toi sau. O te talia foi o tau ia whaatasi mau. Ina ia iai o tau i le mea o te iaia. Mai vai le maa ngai o nei folanga. Mi ia leli. Mele o Yesu. Wau tau i loa le mea o te alu iai. Wau tau i loa fo i le ala. I ia leli. Malama le Yesu wa umona o awina le au so. Wa umona o awina le au apostolo. Wau tau i loa le mea o te alu iai. Wau tau i loa fo i le ala. O ai le ala. O Yesu. O ia o le ala. O ia o le upumoni. O ia o le ola. Amen. Le ala ua toi whaata oto Yesu Keriso ma ia wha ai loa atu i lona au so. Wau tau i loa li i le mea o te alu iai. Wau tau i loa fo i le ala. E tasi a le ala i tamā ua na o le tangata le tau talatu o Yesu Keriso. Amen. Vi ieleli. Ai o le tapenanga lea Yesu i ona so ina ia tapena pena. Sauni uni le whainga malanga. Ieleli.
Ele o se toi fafangu fo ilea mo o e malo ainga. Ta pena pena, sao ni uni. Le anga tātou te le iloa le tu pō ma le tu waso. E lia ai le pua le tua. E lia ai le pua le angi usili. E fio mai ta mai mamoi. Batu lona falitua o le kalisia. Ia e pei ona ia fola fola mai. Amen. Ia leli. O se toi whamanatu o walta tau tā pena penanga whaaleanganga. Ina ia tātou sauni uni whaaleanganga. Aua ne i momoi whaaleanganga le whanaua le atua. Ia leli. Lea lau whamanino mai e Yesu ilona au soo. Usoi wau tau i loa le meo te alu iai. Wau tau i loa fo i le ala. Ai pa ngā lea. Nai te malama li tala. Naua e whaitau le upo le atua. O le sau noa atu Yesu. Ai whai mai tangata leo toma. Leli ie. Mātou te le i loa le mea te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whapewhea o na i loa le ala. Oka e sori. A ai whaatasi ma le whaola. Momoe whaatasi ma le whaola. Ngā lulu e whaatasi ma le whaola. Tasi le alunga, tasi le afu, tasi le moenga. Ai whai mai le tala le tangata o toma. Leli ie. Mātou te le i loa le mea te maliu atu iai. Mātou te mawhaia e a whapewhea o na i loa le ala. Oka e sole. But there must be a purpose. Ole whaamoe fo i lea o le tāpena ina e le atua o le nitanga tautoma. Na whaapupula atua i loa i Yesu i ono soo mai e whaamawhana whana atu. Ia te ila atu. Whemei lo leo Yesu. O a unei o le ala. O a unei o le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasil tama. Pe a le ui mai a te a. Mi ia le li. Mi ia le atua. Mai leo Yesu. Ana i loa e outou a. O i loa fo i outou lok tama. Anga wo kou malama le tangata le tau talatu. Outou malama fo i lok tama o le langi. Amen. I ia le li. Le ala ua whetalai atu Yesu mwhamawhana whanatu. Ai whe meitoma. Mātou te le i loa le ala geriso. Mātou te le i loa fo i le ala i tama. Se e whamatala mai ate i mātou. Mai lo Yesu ia whalongo le toma o te whaiatu i ate oe. I luma o le au apostolo ma le au soo. O a unei o le ala. Ma le upumoni. Ma le ola e le alu atu lava se tasil tama. Pe a leu i mai ate au. Ana i loa e outoua. Poua i loa fo i outoua lok tama. E a mata nei foi o nei loa o ia e outou. Tau te wa ai foi i ate ia. Mai wa ai e lea lau a mata ona tala. Nga si il tala noa Yesu. I ia le li. E si atul tala noa Yesu. Ai oso mai lesi so. O e mantua lesi tangata linga oso i fai mai a Yesu. Tangata i noa Filipo. Ai oso i fufi. Umato mai oso i Filipo fai mai le li ia. Ie fai loa mai tamai ate i matou. O na ngata i leo mātou manao. O e bawa aisa moe i tangata sa mo moe whaatasi mai Yesu, ai whaatasi mai Yesu. Lalo le whaamarumalunga o le tātou ali whaola ai whesilingia i ieleli. Mai leo Yesu. Filipo. Ua loa lava o iai ate outou. Amene. Wa leva te leo tātou mafuta. Wa leva te leo tātou ngā lulue. Ai tau te le i loa ea. Me leo Yesu. O tau uma. Le au soo ma le wa apostolo. O le wa ai mai a te au. Wa ai o ia li tama. I ia le li. Ale ane wa e fesili mai ei whaapea. E wha loa atu le tamai ate outou. E te le tali tonu ea. O au o i to tonu o le tama, o le tama foi o i to tonu i atea. Me le Yesu, o upu foi o te tau tala to i ate outou, o te le tau tala fua na o au.
Al tamau lo nofo I totonu ia te au. O ia lava le nā o loo ia whaia le ngā luenga I totonu ia te au. Mā ngai aho ia, wei wai tangata whape, o tau mafuta man tangata whape, e whesili tofo tofo. E whesili tofo tofo I le li I whaola. E o lual mea ngal whesili tofo tofo ma mo le whesili fia poto. Vi ia le li. Umatoma, le waluaku ma Filipo. Mai le I o Yesu. O le ua wa ai mai atea, ua wa ai o ia I le tama. Leva te le tato mafuta Filipo, wa loa ona o iaia te o tau. A tau te le I loa ea, I ia le li. O le ua wa ai mai atea, ua wa ai o ia I le tama. I ia le li. I ia le tua. Mai le I o tala Filipo ia Yesu. Yesu, ai loa malta maya te I mātou. Oka se maa ngai ole. O tal no angale wali ia. Maa ngai fo yo se toi wha manatu ia te I tātou. O se toi wha whangu ia te I tātou. Ia e malama I leo lo pele I lo loto malo fina ngalo. I ia le ali. Leo wa fio le tu lona no fo ali I le langu. Leo wa fio Yesu le tu tau matau o lo tamaa. A o lea wa iai lau pa anga I le lalolangi le nei. O le whesoa soani na auwina mai e le atua malona anu. E whesoa soani ia te oi maa. I ele o le persona lontolo le ainga atua o le anganga pa ia. O ia o tātou wha moe ola. O ia o lo iai le mana. E na te tā pena mea uma e te whina ngalo iai. Meleo Yesu, Filipo, Toma, tau te le tali tonu ea o au o I tonu o le tama. O le tama foi o I tonu ia te au. Whalongo le lei, o upu o te tautala atua ia te outou, o te le tautala fua na o au. A o le tama o lo nofo I tonu ia te au. O ia lava lea na te whaia ia ngā luenga. Mea lea, ia, si au whana aue, ia o tautali tonu mai. O au o I tonu o le tama. O le tama foi o I tonu ia te au. Vi ia le li. Vi ia le atua. Ia o tau tali tonu. O ia o lo whaia ngā luenga o lo o whaatino atu ea. Tala ia Yesu. Vi ia le li. O le whesoasoani le Yesu le wali ia. Mana ia te le conversation la wali ia. Amen. O le tātou MALU TAEAO FAALEAGAGA le TAEAO. Pe wotoe fo I se tala fo I le leitua. Ina ia awane I ese o tātou manatu I le tafa tolu o le ainga tua. Le tua le tama, le tua le alu, le tua le anganga pa ia. I ia le. Langa le upula lea Yesu na whaiatu yonoso. E moni o te whaiatu ia te outou, o le tali tonu mai a te au. E whaia lawa e ia o ngā luenga o te whaia. E whaia fo I e ia, me e sili ia mea, a wau te alu I lok tama, talala lea Yesu na whai leo so. O te toe fo I lok tama, o mea o ma fo I tau te ole atu ai I loo ingo, o te whaia lawa, ina ia vi ia le tama, ona o le atali. Awa ele maanga ia o le fitala inga Yesu. Amene. Vi ia le li. Na o le tali tonu. Ya Yesu. E whaia ngā luenga na whaia Yesu. Vi ia le li. E whaia fu e ia mea sili. Anga whai me Yesu. E sili fu I mea tau te whaia ilo o mea na o whaia. Neanga o lela o toi alu ilo tama. Mi ia leli a o mea uma tau te ole atu ai I loo ingoa o te whaia lawa. Au ne ngalo ia te ole aso ma le taimina I talia I Yesu e whai ma le ima whaola I loo langa. Le aso ma le taimina lu osi whea ngai ma Yesu na alu ai le tangata o Yesu ma loo ingoa
ai tu umailo na ingoa ia te oi le ale me te mana o ai fa ngali suafo Yesu le ale me te ole to le tama fa ngali suafo Yesu mai a Yesu o te faia lava le ale mafuanga ina ia vi ia ai le tama ona o le atali anga fei mai Yesu a fai tau te ole atu i se melo ingoa o te faia lava i ele tua mana ia la ole fa mafana ina Yesu le uso ina ia au mai e fo te le ole atale au mai ia te tatou ina ia awone suia o tatou langona awone suia o tatou manatu ele o mavai le mana o le nganga pa ia o ia lea o tatou fa moi ola mai leo Yesu a fai tau te alo lofa mai a tau i au tau si la ia polo inga amene ni ia le li o le au wala mua na i loa il tangata e alofa ma le wha maoni a Yesu e na te tau si i ana polo inga i ele li mai leo Yesu o te fai atu fo li tama ona foa ina mai ai lea e ia iate o tou le tasi fesoasoani ina ia tu mau pea o ia iate o tou e whavavau. What a promise. What a revelation. What a truth. O se folafolanga mawai. O se folafolanga e pito sili ona maualunga ma le tāua i le au soo ma le ua apostolu le anga o ai le ua whaia folafolanga o Yesu i ia le li fe meila i o le tala Yesu i ona so o le anganga le e tupu mai ai le upu moni e le mawhai ai e le larolangi ona talia o ia a wawa le va aia o ia ua le iloa foi o ia a o tou le au soo a o tou le whanau le atua e le iloa le larolangi tangata lea amene le anganga le whemei Yesu o le anganga lea e tupu mai ai le upumoni lea o le a o le atua i lo utama ona foa ina mai le iate o tou le tasi fesoasoani ina ia tu mau pea o ia iate o tou e whaavavau. Mai leo Yesu o le tangata lea o le persona lona tolu o le ainga atua o le anganga lea e tupu mai ai le upumoni e le mawhai e le larolangi ona talia o ia aisea a wawa le va aia o ia ua le iloa foi o ia me le whaingatai o talitonu o tangata i le mana o le nganga pa ia anga whe me Yesu o ia lea e leva aia o ia e leilo foi o ia a o tou la le au apostolo ma le au so le whanau filifilia le atua o oe wa umona e talia Yesu e whai mali ima whaola i lou soifua ma louolang whai maila i o tala Yesu ua o tou i loa o ia a wae tu mau pea ia iate o tou e iai foi o ia i to tonu iate o tou Aleluia o le anganga le mwhai ona wha malamalamaina o tātou mawhauwhau mea pongsa mea o ona o a mea umolo o tau aimelti a polo ilo mawhauwhau a o tou o tou i loa o ia a wae tu mau pea ia iate o tou e iai foi o ia i to tonu iate o tou oka o kaisi ke leo ni folfolanga i ele ali what a promise mai leo Yesu o te le tu ua o tou o matu oti o te toi sau iate o tou oka sa o aso o le folafolanga i lungo o le si folafolanga i ele ali Nga leo wa sa uni Yesu e toi fio le langi. Leanga whai mai ai.
e toi titi o na le va ai mai leo le lalolangi a te au. Ai va ai mai pea o tou ia te au. O te ola au, o le mea lea e ola ai o tou. O lea a sofoi e loa ai e o tou. O te i to tonu o lo tama, o tou foi o i to tonu ia te au. O a o foi o i to tonu ia te o tou. Wow. O ka e se te leo le nei alofa. Le alofa o le tua. I ia le li. Si o polo kalame le tua e se ma le matango fie. I ia le li. O le finangalo le tua e polo kalame le leime a uma. E le se ngasu. I ia le li. E le ngatala le ua o mai e sulfolfolanga. O le anganga le tupu mai le upumoni. E tu mau pea ia ia te outou. E iai fo ia te outou. I aso uma. E iai to tonu ia te outou. Mai leo Yesu, o te le tu ua outou o mato oti. O te toe saua li i toma. O te toe saua li i peteru. Pilipo, o te toe sau ia te oe. Wewa ia il matau tia o folfolanga. Amene. Ai toi titi. Ona le va ai mai leo le lalolangi a teau. A outou e va ai mai pea outou ia teau. O te ola o le mea lea e ola ai outou. Koe va ai le maa ngai o le folfolanga. Hallelujah. A le maa ngai a ia rao le aso le ngwhamatala me Yesu. Mai o le aso e loa ai outou. O te ito tonu o lo tama. O outou foi o ito tonu ia teau. O a o foi o i to tonu ia te outou. Wow. Amene. E malama ai le mafaufau. E malosi ai lo wanganga. E whaafowina ai lo wola. Mi ieleli, le anganga le tupu mai ai le upumoni. Malama ai lo tatou mafaufau. E malosi ai o tatou wanganga. E whaafowina ai lo tatou wola. Alleluia. I ia leli. Me leo tala Yesu yo no so tatou sawalwali mali. Ono le tatou ki verse le ia e fia mafa mo tatou le asol nei te ua misi atu ia te au. O le whaipo e losu mo le ono. A o le fesoa soani o le anganga pa ia lea. E awina mai e le tamai lo ingoa. O ia lava na te ao ia te outou I mea uma lava. E wha manatu mai foi o ia te outou I mea uma ua ou fai atu wai ia te outou. Amene. Mi ia leali. What a promise. O le vele e sema le pe e highlight mai le I le tatou tusi TAEAO nei, o lewa fola mai e Yesu le anganga pa ia. Le persona lona tolu o le ainga atua. Sei koe fo I lai tua. Mai lai o Yesu yo na so. O lewa ia te ia upolo a inga, mana tausi ia upolo a inga. O ia lea e alofa moni ia tia. Amen. Sei taofi mai al TAEAO nei le tatou ki verse. Pai sila na lai fai puna I lua suma leo no fai mai. A o le fesoa soani. O le anganga pa ia lea. E a wina mai le tamai lo ingoa. O ia lava nate. A o ia te outou I mea uma lava. E wha manatu mai foi. O ia te outou I mea uma. Ua o fai atua ia te outou. Ok. Tatu toi fo ila tala Yesu na fai leo so. Mai leo Yesu. Ai outou. O lewa ia te ia upolo a inga. Mana tausi ai. O ia lea e alofa moni mai a te. And the question for us today. O le fesili mo tatou le asol nei. O e tausi upolo a inga Yesu. Amen. Fe mai leo Yesu. O le alofa mai fo ia te au. E alofa ina o ia e lo utama. Lua o te alofa fo ia te ia, ma o whaali atu ia te ia. Wow.
Ai o le mea lea e whaali e Iesu i ona so o na e alofa i lea i lana au so. A o le ase ta whai tau atu nei tai o le upo le atu. Ni ia le li. O ia te oi polo a inga Iesu ma e tausi ai. Le anga le whai me Iesu ia Toma, Filipo, Peteru ma la wali umai. O ia lea e alofa mai a te au. O lewa iai ia te ia a upolo a inga mana tausi ai. O ia lea e alofa mai a te au. Melo tala Iesu o lea alofa mai fo ia te au. E alofa ina o ia e lokta ma mua mua. E alofa ina o ia e lokta ma lua. O te alofa fo ia te ia tolu. Ma o faali atu ia te ia. Keilo a o te me te tausi e polo a inga Iesu. Ma pele Iesu i lo loto ma lo finangano. E le ngata alofa ina o e lona tama. E alofa fo Iesu ia te oi. Ai faali atu o ia te oi. Tai me te puapua ngā ai. Tai me te mana o mia al sosoan. Tai me whapena ai ona tu ulafo ina oi. E faali atu o ia te oi. Amen. I eleli. Te alai manino al tatou whaasol ni TAEAO. Mana ia i o le ata mua Toma so o mai e Filipo. Ai whamulmuli al tatou tamo yuta. Mele i o yuta ia Iesu. Pai le ufa ai o toa upu whaamahonwhana Iesu. Ni eleli. Ai koe alu waku fo i manei tamo yuta leli i. Pe se ale mea o le a e whaali mai ai o ia te i mātou. Ai le o le lalolang. Oka oka eske leo ngai whisili o. Leua o leua sa saa to Iesu lo na alofa. O leua wa whaailoa to Iesu lo na loto ato ele au so o malawa apostolo. O leua ia te ia polo inga mana tausi ia polo inga. O ia le na o ia le na o lo alofa mai a tau. O le alofa mai a tau. E alofa ina o ia e lo tama. O te alofa fo ia te ia. Ma o faali atu ia te ia. E vai le maa ngai o ngai meo kwa o mga fofola to Iesu. Ai oso mai fo ngai kamo yuta. O yengi yuta i kokongo tau ai. O yengi ni yuta o tau nganu lue fatas. Amen. Ni ia le atua. Te lele yuta le wa iai tono mafutanga Mele o yuta leli ie. Pese ale meo lea e faali mai iai. Oe ia te i mātou ai le faali le lalulang. Ke le i o ni fisi niso. Ni ia leli. Mele o Iesu. Mai o yuta. A whai a lofa mai se tasi a tea. E tau sia e ia la upu. Ni ia leli. E tala noa mai i yuta lalulang. E tala noa tu Iesu lea. Tangata i toa tasi lea. Lau kalango sa oa Iesu ia yuta. Lai me ke popole i fua lalulang. E mafuta tātou e fesili fua o lalulang i le talitonu. Mai leo Iesu yuta. A whai e alofa mai se tasi a te au. E tau sia e iala upu. E alofa fo i lo tama. E alofa fo i lo tama ia te ia. Amen. E mate o mai fo i malo tama ia te ia. E mate no nofo fo i whaatasi mai ia. Ni ia leli. Mai leo Iesu yuta a o lei. Le alofa mai a te au. A o le alofa mai a te au. E le tausia e ia upu. I ia leli. O le upu fo i tau te whaalongo longo iai. E le sau lea. E le o sau upu lea. A o le upu al tama ua au wina mai ia. Mai wa aile ia ile meo o ia. Tutala inga Iesu. Ia lau matua i wha manino a Iesu ia yuta. Amene. Ia tala Iesu nga whaile. Au so inga fusili au so po le ale wha ilonga o lon toia fio mai. O le afo ilo na toia fio mai. E ale mafu anga wei a sa wei whai wa venga ma mea unga wha malu lunga me Iesu. O le mea fo ilea na au wina mai ia ue lo tama.
ina ia o fola atu le tala le lei inisi a aifo. Amen. I ele. Elio Yesu ya yuta a fai alofa mai se tasi aja o tangata na te tausi la upu e alofa foi o ia i lotama o lotama foi e alofa i yate ia i eleli melio Yesu ele ngata mate o atu fa tasi ma lotama i yate ia e fa ai loa i yate ia ma tau te no nofo fa tasi mai ia mai vai e tangata e alofa ia Yesu tausi polo inga Yesu ai fa ai ufetala inga Yesu ya yuta a o le alofa mai ata e le tausia e ia up i ia leli almanga ia la o le atoesinga Yesu a o le upu fo i tau te fa alongolongo iai e le o sa upu le a o le upu a lo tama o le na a wina mai ia Alleluia i ia leli o le mana ia la o le whaumanga o le tatou MALU TAEAO le nei aso ono le la tatou o atu il tatou foi upu le sa fai tawina atu lua suma le onu i le promise mal polomisi le alau fai mai lo Yesu umolon tali atu ia yuta a o mea ia wa o fai atu ia te outou manu o tatou no nofo ma outou le alau fai loa atu lo Yesu ai le ia fio le langi vai outou a o le fesoso ana o le anganga pa ia le e a wina mai le tamai lo ingo o ia lava le anatea o ia te outou i mea uma lava e wha manatu mai foi o ia te outou i mea uma ua o fai atua ia te outou amene a fai latou te talia o ia e malama ai outou mafaufau e malosi ai outou anganga e whaafowina ai outou ola ai le ngata i lea e whaapuna whanau ai whaamanuyanga le atua ia te outou. Hallelujah. Mai leo Yesu o le folanga le nei o te tuina atu ia te outou le manuia o loo manuia foi o te avatu ia te outou o te le avatu ia te outou whaapeo na avatu le lalolangi ia te outou koe foi a leo tala Yesu i runga aua le atu vale outou loto aua foi tau te matata amene e vai le nga matal fa ma fananga Yesu aua le atu vale outou loto i ia leli o le manuia o te tuina atu ia te outou a o le manuia foi o te avatu ia te outou o te le avatu ia te outou whaapeo na avatu le laulangi ia te outou Hello Yesu Toma Filipo Yuta Peteru Anterea Simona aua le atu vale outou loto aua foi tau te matata Kilia i ole folanga man au menga ole manuia leo outou whaalongo mai amene ua o fai atu ia te outou o te alu o te toe sau ia te outou yes the final say wow mai Yesu au wale atu vale outou loto au fo i tau te matata leo outou whaalongo mai o fai atu ia te outou o te alu ai o te toi sau ia te outou ana outou wa lofa mai ata o outou oli lo fai atu o te alu i tama awai sili lo tama ia te au amen kalanga Yesu o ka so sili atu i eleni ela ua umana au mai le manuia o le manuia le ele so manuia o lele inga o kelingi au fale kelingi o kupe kelingi o kaavale hallelujah the blessings seki e kau on tatou manuia le tino tau tatou manuia i manuia o le atua le tino
ia le li ale manuia leanga nga fola Yesu yona so o le manuia o te avatu ia te outou e le whaapei o na avatu le aulangi ia te outou o lea o lona file mu o lona tamau a inga whaaleanganga e le aise me te fefe ai e le aise me te atu vale ai e le aise me te popole vale ai e le aise me whaapena ona fefe ai le wala aua le tua ma le ngaluenga le tua lo e ngalue ai. Amen. Pātātou whaalongo le upo Yesu. Wa tau whaalongo i ia le li. Wa o whai atu ia te outou o te alu. A o te toi sau ia te outou. Wa ana outou walofa mai ia te au. O outou oli lo whai atu ia te outou. O te alu i le tamā wa sili lo tamā ia te au. Praise God. Hallelujah. Amen. MALU TAEAO whaanganga mo e sa molo watu i ele ole fola le Yesu. Le aua ia awina mai le fisosoani. O ai le fisosoani. Ole anganga pa ia lea. Awina mai fea. Awina mai e lo tamaa. Ale maa ngai ia ole whaingo tala Yesu. Awina mai awina mai el tama i lo uingoa. Auni ngalo ya o suafo Yesu. Praise the Lord. Suafo lo ile mana. Suafa e te nei ai mea uma. O le suafa e te mu ai te moni. O le suafa e malo lo ai ma. O le suafa tātou te whaatonuina ai mea uma. Ia le li. Mai leo Yesu a o sosoani o le anganga pa ia le awina mai le tamai lo ingoa o ia lava lea na te o ia te outou i mea uma lava. Praise the Lord. Ai mana o mia le poto wala au le anganga pa ia. Ai mana o mia le malamalama wala au le anganga pa ia. Ai mana o mia le sosoani wala au le anganga pa ia. Le alse mea te mana o mia o lo o ava noa o ia i taimi uma. Anga fe me tala Yesu o lo o iai o ia i totonu ia te outou. Whaapei ono o iai ia te outou. Amen. Ni ia le ali. Melio Yesu. Toma, Filipo, Yuta. Wo whai atu nei mea ia te outou a o le i taunu. E wai le ua walo ia Yesu nei mea umai le i taunu. O le ale wingo tala Yesu, ina ia outou tali tonu mai, pe a ora te me tau nuu ai. O te le toe tau tala atu ia te outou ini upu e tele. A wao le a saule li o nila lang. Ni ia le li. Ni ia le tua. E faaleanga ia te outou. E faapongisā ia te outou. Mele le fe me tatu fasoa. Ao le nganga pa ia, o le fesoasoani lea. E malama ai o tātou mawhauwhau. E malosi ai o tātou nganga. E whaafowina ai o tātou wola. Ma ia whapena on tātou a. Tātou maua ai le loto tele. Amen. Le alau whai me Yesu. Leo o mou tala noa tu ia te outou nei mea a o le i taunu. Ina ia outou tali tonu ai. E a o te me taunu ai. Amen. Wai a o te me taunu ai. O te le toi tau tala tu ia te outou ini upo e tele. Amen. Wal ke milia. Na ua nofo Yesu le au tamatau lon tama. Mailio Yesu. Au ne ngalo ia te outou. A o te me taunu ai. A wao le a sau le li o le neila lo lange faaleanga ia te outou. Le winga na tala Yesu na whai on so. Ai le mana e ia se mea ia te au. E sili atu le mana o le nganga pa ia. Amen. Pe o tatou MALU TAEAO faaleanganga. O le wha moe ola ma le mana o le nganga pa ia. That's it. Awani e toi talitonu ni me tau ai atu ti apolo ia te oi. Le ua umon wha mausalia Yesu. A wao le a saule li o nela langi. Ai le mana e ia se mea ia te au. O wa umanga abato Yesu. Folofola atu Yesu le sosoani. O le na te o ia te outou. O le na awina mai e le atua i le ngō Yesu.
o le na te whaamalama ma whaamanatu atu ia te outou mea umana tala noa atu a Yesu ia te outou. Amen. Mi ia le ali mai lo le Yesu o kau so mi ia le ali. What a promise, what a truth, what a revelation. Tātou tā pena whaaleanganga, sauni uni whaaleanganga. Mi ia le li. E pele Yesu lona tama. Wha uma upo Yesu whe mea, o te alofa i tama. Wha peo na poloa i mai fo i o le tama ia tea. I wha pea lava ona o whaia, tutu ia i lunga. Nā tātou o ese. Amen. Praise the Lord. Leo wa uma ona whaamawhanawhana atu Yesu i ona so. Leo wa uma ona tala noa atu maapoapa i atu Yesu i ona so. Aua le atu vale o tau loto. Aua fo'i ne i mata tau o tau. Au te tu ina atu i ate o tau le manuia. A o le manuia o te avatu i ate o tau. E le whaapei ona avatu e le lalolangi i ate o tau. Ke lo le manuia le sa lolangi e mai a tatu. O le manuia e ti ngā i lo. O le manuia e ki koe ngofo e me koe mawhau pe mo i e angei mea. Amen. I ia le ali, ia koe i ngai whi me Yesu, wanga e mai ko kongo le folfolanga e me Yesu. A wao le a sau le ali i o le neila lolangi. E wha se i ate o tau. E whaapongisā ia te outou ai le ise mana. Ai le maangai o le whaumanga Yesu ono. Ai le aise mana. O whai atu nei mea ia te outou li Toma, Filipo, Maiuta, ma outou uma. Ina ia outou tali tonu mai ai pe ataunu. I ia le ali, a wau te le toi tau tala atu ia te outou ni upo e tele. I ia le ali. Ao le fesosoan o le nganga pa ia lea e awina mai le tamai lo ingoa o ia lava na te ao ia te outou i mea uma lava e whaamanatu mai foi o ia te outou i mea uma ua o whai atu a ia te outou. Amen. Ia, o tātou malu tae whaale ngangal na ne yaso alofa mai le li. Ia, whaamanuia i si o tātou ainga, whaatai fo i le mafuta mai, whaatai fo i le awai mai, i le tātou malu tae au whaale nganga, ia inisi o tātou ainga fo i o lo whea ngai mga luenga, ia lofa tele le atua whaamanuia atu i lau singo ne yaso, whea lava se tuli mano leike lope o lo e whaafonga mai moa mai ai, ia iai le anga le lei o le atua i atu o tau umalava, the hope and the power of the Holy Spirit. O le wha moe ma le mana o le ngangpa ia. Le awa uma o na tutu lima mai e Yesu Keriso i lana whanau filifilia. Wha manuia tele le tua, si o ainga il wha tua. Ia, le awai mai fo il nei TAEAO, wha tai atu si o tātou ainga lea ua pale mai tātou polkalame. Vi ia le tua wha tai le whaamnoina o lau taimi, whaatai fōi le au wai mai le TAEAO e whaalongo totoa le upu a le tua, talia le upu a le tua i lau loto ma lau fina ngalu. Me ia le ali, ia tātou ngawai, pei o la Yesu lau a apostolo, o le tausi a polo inga, o le tangata nai a lofa ma le whaamaoni a tea. Ia le li, ia whapenai tātou o le tala inga, ia whapena ona talia e tangata le suafa o Yesu, o le suafa o le wha o le tanga tātou te maua i le ola. E malama ai o tātou mawhauwhau, e malosi ai o tātou o nganga, e whaafo wina ai o tātou ola. Ia tu mau i le tualona vi inga, e le atoa fo i le ngā luenga le tangata, ia o le tatalo ia wha atoa atu, e le anganga lea o le fesoasoani, o le anganga pa ia lea, o ia le nai ona le ngā luenga, wha atoa atu se le atoa, ia lafo se upu mastala o le longo malia i lau whaafonga sa moa le nei fo i TAEAO,
ia fale o le tua lo fina ngalo o le tau mawhai atu nā le tātou MALU TAEAO FAALEAGAGA ia ua fo'i vai ainga ma vai tau mafa o le nei TAEAO ia ale la tātou se atu fo'i mo le lunch ta pena mai le sunga ia fiu mo le tātou ai mai no e maule ala ia silim tali o tus pa ia e whatupu manatu whatupu langona ia matoi whamanatu ia te oe taimi o alu le aunga sa ia awane i pelongia i tātou i satani se mea ia le li ia ao tātou ainga o loo mafuta mai lungo penga te whailangi nei taimi o te alofa tele mo o tau whamanuia te lele atua ia te o tau ma ainga ia e mai se foi la tau o lo whea ngai ma ngā luenga ia i le file mua o le atua i ngā luenga whai o le nei aso tu mau ia te ia lona vi inga nei masa umayo o i le whaavau e whaavau lava amene ma amene e toi whamnatu atu i tātou ainga tātou malanga mo Israelu i le whai ungo nei tausanga ia whai foi o lo e whaafunga mai o lo i aise whaamoi moe te whia malanga mo Israelu poli no pa ia whaafsotai mai tātou au nanga o lo maua pea le avanoa tātou te malanga whaatasi ai ia o te talo ia iai le angali lei o le tua le nei whaamoi moe mana tua ni foi tātou malanga i lau te talo ia e mai se foi la tau umalava ia o lo tāpena mo le whainga malanga ia mana tua ane le tātou whaamoi moe te talo ia au ni ngalo ia te oe talo i tula suma lua le tātou ai maino e mauleala ia o nanga ia te foi leo le tātou polo kalame mai le au na le toa sunga ia 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 mai Brisbane Australia polo kalame o le lenga mo tangata uma ia mai se o tātou polo kalame whai o le nei aso e peo na masani ai tātou taulanga fiafi ia mai se foi o tātou sa vali o pasa o mano le tua le fiafi ana nei ia i le anga le lei o le tua le anga i mai o ana o fauna ia le tino ke riso God bless pa manuia tele le tua ono Yesu amene ma amene